Willkapasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Kallpasapa sallqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa muru urqumantapacha Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama Españolpaq punkunkama. Chay timpupi caciquipis, corregidorpis ancha atiyniyuq munayniyuq karqanku. Chaykama Pedro Willkapasa waynaqa astawanmi puquykushkarqan. Paymi karqan allin kallpasapa, tullusapa, hinallataq yuyaysapa. Hinapipas hathunkaray wayna, supay allin kallpayuq, puma hinapuni yaqapas rikch'akun yaw. Wayra hinataraq phawaykachashkan. Manam piwanpis atipachikuyta munarqanchu. Pedro, Pedro waway uyariway. Imaynataq waway maqanarqukunki chay eh, Diego caciquitari maqarqunkitaq waway yawar ukhupitaqqa. Mamitay. Qanmantaqa kuraqtaqa waway. Umaytaña wasapawan. Sinchi. Sapa kutilla hamuspan k'anka hina charanahashan. Hinanpuni Waqachishallanki. corregidorpaq llunk'untaqa. Taytaytapis aparqun. Paypaq haw, pay hawan. Taytaypis. Paypaq huchanrayku Ari, niki. paypaq huchan Hinapuni hawan. ari. Chaqay qulllank'ana t'uqukunapi yawar hump'inta waqamushan. Chimantan qolo ch'uñu Allinta waway maqarqunki. Astawan ch'uñuta hinacha sarurwaq karqan waway. Sichus pay kanman yawarninchis hinaqa, nuqanchiswan kushka purinman. Chiqaqpis Nuqanchismanta waway. ñawpaqpi sayarman. Hinanman ari. Pasaq lunk'u, yaqwa Pasaqpuni chayrayku allin renegasqa. astawanpuni waway mana kuyuri atiqta maqarquwaq karqan. Ari mamitay, imanasunchari? Ima niwasunchis sut'iñachari? Chaylla. Imanaswantaq suyashunchis imananqacha chayta. Ahinatan Diego Choquehuancaqa llij qhari kasqanta yacharqukun. Hinaspataq ña kunanqa chay hatashkanña mama Ignaciaq wasinman. Maytan kunan chay Pedro maqta. Pay pharikunqaria. Escopetaywan wañurquchisaqpuni. Tiyuy hamushanña. Pasaq culerasqan kashani. Hamushanña tiyuy mikhunata qaraykamuy. Kay hina yawartaraq payqa maqayta yachawan. Imaman chamushay? Mikhuqñacha. Ari, qaraykamuyayña mamitay. Qanri maymantataq hamushanki kay hina yawarkamari qhillita. Kay hinatan chay Pedro maqta maqawan. Ima nishanki? Ari, maqawan pay. Imaynataq tiyuy? Imaynataq chay indiowanri maqachikurqanki? Ari, atipaqwana kallpayuq kasqa. Manachu seq'uspakama wañurquchiyta atirqanki? Uqtawanqa. Chay millay Aparichisaq indiotari. mina ukhumanmi. Kawanipaq chupanpin qatatirichisaq. Allinpach maqaykuwaqqa. P'anaykusaq. Allquta hinaraqmin. Mina ukhupin payqa wañuspa tukukamunqa. Tiyuy. Manan wasinpipis Tiyuy. payqa kanmanchu. Amaña Nitaqmi kuliraychu. kutimunqañachu. Amaña kuliraychu tiyuy. Diego kallpachakamunayki. Maymanpis aparquchunku chaytaqa. Manuela, uyariway qan. Manan rikuyta munaykichu chay maqt'awan. Rimaqta. Hayk'aqpis, ha? Ari. Uyarishawankichu. Chayllamanta sa. Yuwashanki chayna nisqasunkita. Maypachachus qanwan rimaqta rikusaq hinaqa. Kallpachakunayki chay maqt'a aparquchinaykipaq. Potosí llaqtaman taytanwan kushka llank'amushachu. Kaypi quedakun hinaqa imataraqchu mana ruwanmanchu. Kunitan pacha willamuy quiraquchi corregidorman. Allquta hina aysarquchi. Ima Ari, kaqtinpis mamitay. mana quedakunmanchu. Aparquchunku chaytaqa. Tiyuyman maqasqay. Kunitan pacha. Ari. Qantari maqachishasunki. Muru urqu ayllupiqa chaykunan kasharqan. Imaymanakunaraq pasashkarqan. Urpicha warmi wawaqa ancha kusisqan wiñarqan. Imaraykuchus Pedro Turanwan tukuy imaymanata atinikurqan. Chayrayku paywanqa iskayninku urqukunanta purisharqanku. Lluthukunata pituspa ch'isiyaykuypitaq paquchakunata wasinman qatiykuspa kutipurqanku. Kuraqni, pukllashun? Ay, imapit pukllashwan Urpicha? Wishk'achamantan atuqmantan aria. Ya, Urpicha, Ama qaqakunamanqa wichankichu. Halaykuwaqtaq. Ushkasha qaqanpuni riqsiqan. Ma halaykuwaq mamitanchista waqachiswan mamanchis waqachallanqataq chaymantataq. Ya, haqaynita hamusaq ya. Huk, iskay, kinsa. Ya, hap'iyki pacha, hap'iyki. Ya, ya. Ya, hap'iyki, llalluriyki noqa. Pedro! Ya. Ima Pedro, ninki? wakichikuy waway. Haku waway risunchis. Mayta mamitay. Yayamanta mañakuq risunchis iglesiata. Ah, yaya yupaychana wasita? Ari, waway chayta risunchis. Ah, ya mamitay, chikaqa noqapis risaq. Ari, waway, ichaqa tayta kuraman apasunchis waway. Imata mamitay? Hak'uta apasunchis, chaymantapis huk carga ch'uñuta, huk carga papata, ch'arkitapis apallasunchistaq. Chay tikuyta ima. Ari, ay, ay, chaymanta natawan apasunchis yaw, phaway, urquta, hinaspa chaypi chunka lluthukunatawan hap'irqamunki chaytawan waway apasunchis. Mana chaytaqa qhawachishani hinalla mirachun papaypaq chayamunanpaq chaypi wathiyananchispaq. Ari, icha apanallanchispuni waway. Ya, hinaqa chaqa hap'irqamusaq mamitay. Ari, mana chayqa waway, tayta kura willaykukunqa corregidorman hinaspa nuqanchista castigachiwasunchis mana allinchu kanman waway. Ya, mamitay. Ari, usqhayta rirqullaypuni chaqay bisk'achani urquta chaypi hap'irqamunki chunka lluthuchata. Maytaq atuq chayri, atuq chayta apakapusaq chikaqa. Ari, hinaspataq waway saqirqampunki chay uña atuqta. Usqhayllata waway phaway. Hinaspa hap'irqamunki Ya. nishaykitaq. Ya, mamitay. Hina kaqtinqa hap'irqamusaq. Apachun chay atuq. Maytaq atuq ñayri? Millayta mana allin. Urpicha, atuq ñachita. Apamunmanmi. Ama Kanikuyta atus yachashanñama atuq ñayqa. Ay, kunanqa atuqchata kaypi saqipusunchis yaqan. Urpicha kunanqa atuqchanchista saqipusunchis. Yanqa ñakachiswanchis. Ashwanpas atuqcha willari apukunaman tatakurakuna haqay españolkunan munayninta wawaykikunawan ruwashan nispa. Hatuchachaq papan, allichachaq paqocha, wira wiran p'isaqakuna paypaq kama apana. Sipaskunapis kunanqa purinan kurapaq wayk'uq. Chaypis qhari sirviyta yachamunanku. Chaymantataq wiksantin kutimunku. Chaytataq ayllunchis runakuna wawaymi nispa nishanku. Wawakunapis yuraqkama españolkunaman kutipushanchis llakiymi. Qanña apukunaman willariy tupananchis kama zorrito. Phaway ripuy kunanqa. Urpicha, chay patara ukhupi kashan p'isaqa. Chay chay hampap chay. Usqhaytam urpicha pillipitaypirqanqaku. Ahinatan kay wawa urpichaqa pisimanta pisi sapa p'unchaymanta hina sapa p'unchay uñarishkarqan. Munay phaltikitayuq, ch'ullituyuq payqa. Qhuñapas qhullallaña maymaypiqa picharikuspataq ahina. Huk p'unchay chawpi p'unchayña kapurqan. Urpicha, qati tapimushaña llamakunata, yanapari mamitanchista maytaq cargota urqumunshachu hawaman. Ya, turqumuniña. Ya. Ya, mama maytaq purwawasqari. Ya, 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 usqhayta waway hakullaña ari, ya kayqa wakichisqañataqa. Ya, purwawasqata. Yanqata ch'isiyarqullanqataqpis. Urpicha palasankiraq nataq llamata purwallashuña. Ya. Ya, pisa, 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 chaqay, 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 chaqay. Chikan, llamakunapi ch'uñukunata, papakunata, wak mikhuykunatawan chaqnaykuspa tintiri iglesiaman purinku. Chay wasipin mama Juanaqa tayta kurapaq mikhuyta wayk'uspa mit'ata hunt'amunan karqan. Ya mama allinta wak'uykushunchis. Allinta, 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 mat'ita. Mat'ita wak'uykunki. Ya está, wakay tukuytachu apasunchis mama. Ari, imananmantaq achay tukuyta ari apasunchis. Ya. Ya está, qarawan kapun. Ari, Pedrito. Chaqaymanta hark'amina urpicha. Phay, phay, urpicha rishachu. Pedrito, yuyashankichu yaw. Yuyashankichu. Imata mama? Ari, huk p'unchay chayqa rimasharqan tatayki manachu nawanqa, tayta kurawan manachu. Ari. Hinaspa. Ñanpinchis mamtay rimashunchis, llamata qatiriyashuña. Ya. Mamá, kutimunki ratulla. Nuqaña waway. Ya urpicha qanllan qhawashanki allinta. Lluthukunata atuqima hap'in unumanpi qhawamushankin. Atuqniykipas mikhurakapunquyanchistaq riki. Ya imataq uña atuqri mikhuyta atishanmantaq qanri. Qilla kaychaqa wayrakapuni qanri urpichaqa kashan. Ima nisharanki mamitay Ah, nisharayki waway yuwashankichu manachu. Taytay. Ari ari, rimasunchis waway manachu. Chao, borrale. Tupakunanchiskama kuraqñiy. Ya, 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 urpicha. Pedrocha, yuyashankichu manaraq tatayki risharqan quri llank'aq hina. Tayta kurawan manachu rimasharqan Qusquma apanasunkimanta. Ah, sinchi warmachallaraq kashaqtiy. Ari, ari. Chay chiqanpi Chaytawan mamitay tapuriwaq. Ah, Tata kura. kusapuni kanman waway. Chaypi imaymana sumaq allinkunatas yachaqanku. Ancha allinchuna kanman manachu waway riwaqchari. Puriymanmi mamitay, pero qanmantari imanaymantaq mamitay. Chaymantapis waway pasaq millaymi chay Diego Choquehuancaqa chiqniwanchis nuqanchistaqa. Chaymantapis corregidorpis imata nuqanchis maqanawanchispaq imata Ari, waqcha mamitay. wakichinman mana allinchu Mamitay, waway. qanmantan llakikuni panaymantawan. Ari. Chayrayku ñaqapis sunquymi yawrariyta munawan. Chayrayku waway ch'aqlarqarirqani. imataraq charininman qan maqasqankinaman chaykunamanta imaynataraqcha nuqanchistaqa mana allin. Chayqa qanñachi imaynapas kashawaq riki mamitay. Parlaykusunchis tatakurawanña. Urpichataq mama Ignacia wasinpi qhipakun. Imaraykuchus payqa manam puriyta atirqanchu. Hinallataq mamanqa llasa q'ipiyuqmi rishkarqan. Kaypichu karkarashun mamitay. Ari ari kayllapiña Mach waway. alqun kanchu tayta kuraqtaqa, eh? Manacha kanchu. Tintiri iglesiaqa may hatunpuni karqan. Azángaro llaqta hap'iypi. Hatuchacha harwikunawan ruwasqa. Qhali minukunawan minusqa karqan chay iglesiaqa. Mamitay, Hay. tayta kurawan tiyayman hinaqa tayta kuramancha tukurachillawamanta. Ari waway kusa kanman. Allinta tukuy imata Imaynataq mana ruwawaq allinchu hina. kayman tayta kura kaspaqa. Kay sunquy ukhupi qasquy ukhupi mari. Rumi hina churarashan. Kay q'arakunaq nuqanchis Ari waqachiwasqanchisqa. waway. Manan tayta kura kaytaqa munaymanchu. An manachu waway. Ichaqa qanllamanta waway. Munawaq hinaqa kawaq mana munawaq hinaqa mana. Yasta chayanchis hinapas waway chay chaypicha kashan. Ayllu wamasikunaq hump'iyninwan yawarninwan ruwasqan karqan. Altar k'uchunpipis quriwan qullqiwanmi munay k'achanchaykusqa. Lluj nishaqraq munaytaraq q'apanpis. Chay inglishaqa rikullasunman hinachari. A ver, Qan chaypicha mami, qan kashan. mamitay punkuta takaykuy. A ver, a ver. Nuqataq chaykama llamata A pashkaraqusasqa ver, a ver, a ver. Chaypi punicha kashan. Papay, Ave María Purísima, allin ch'isiyay Buenas tardes, hija mía. Que Dios te bendiga. Allanchu kashanki manachu. Allinmi kashan. Ay, Juana, padre. wawma hamusqa. Imaynataq, ¿me has traído o no lo que es la papa y las perdices, Ari, hija apamuni. mía? Apamuni. Pedro, Pedro. Quy waway, apamusqaykita. Usqhayta quy Ave María apamusqaykita. Purísima. Waraqocha tayta ¿Cómo estás, hijo mío? Allanchu kashanki manachu. Allanmi kashani waraqocha. A ver, imata apamuwanki kunan. Kaymi kashan. Ch'uñu papa. Hinallataq chunka p'isaqatawan aparamuyki. Pero, hijo mío, kayqa huch'uyma. Kay lado, kay chiqanaqpi Esto, kashan. esto me va a durar solamente 2 días. Kay chiqanaqpi La kashan papa y el chunkantin. chuño, ¿dónde está? Manan allin hak'u papa. Tawas hakun kaynaqpi kashan mana rikunkichu, padre. Ah, ustedes son muy tacaños, muy chamaqakunakankichis. ¿Qué voy a hacer con tan poquito? Imanasaqtaq, ¿ah? Ay. Ñuqaqa qankunamanta pasaqta tatumanta mañakuni. Qankunataqa imatapas apamunkichischu. Ari, ichaqa Deben de pisilla traerme kay. más. ¿Qué les Pisilla pasa a kashan. ustedes, hijos míos? Ñuqaqa yachanichu imayna apamunanchista. Chaytaqa, ichaqa pisillata kunan wata urisqa, chayman hinalla apamuyku ari. Mana hinallataq mana kaypichu Cletoypis kapullantaq. Mana usqhaytachu kutimun chaqay Potosí mina llank'anamanta. Pero muy poco. Ari, chaymantapis kay Pe allinta llank'aramusaq hina aparamusunchis. Aparamusayki masta chunka llamapi aparamusayki. Chaymantapis kay waway Pedropis chhikallaraqtaq achayamullantaq, chayrayku mana ashkhatachu aparqamuyku. Sapan mamaymi mana chakrata ruwayta atirunchu tatay. Hinallataq wawallaraq panay urpichapas. Noqa chayamuspayraqmi huk chikanta ruwarishani. Ari, hinapuni. Chay p'unchaykunapi tayta kurakunapas hinallataq corregidorkunapis sinchitapuni qhapaqyayta munarqanku. Imay manata hillukuspa ayllu wamasinchiskunamanta qichurqanku allichaq chakra ruwasqankunata, allichaq uywakunata, tayta kurakunapaq waqtataq chakrataqa ruwapurqanku. Chaymantaqa waqtataqa qullarqankutaq wallpakunata, runtukunata, imaymanakunata. Manam chayllachu. Tayta kurakunaqa maypachachus llaqtamanta uraqamurqanku ayllu chiqaniqman hinaqa rimaynillanwan runamanqa manchachirqan. Achkha kawallukunapi, llamakunapi uraqarqanku hinaspataq chaypim diezmopaq nispan paykunaqa mañarqanku mikhunakunata. Ichaqa kay ayllu wamasiqa mana imayuqñan qhipakapurqan. Mayqinkunachus mana qurqankuchu hinaqa nirqanku Dios castigasunki nispa. Imaymanakunataraq qhalispam qichurqanku imaymana kaqninkunata ayllu wamasikunamanqa. Ahinatan kay kurakunaqa mana allinta ruwarqanku hinallataq corregidorkunapas. Wiraqocha papay, apay yurquniñan cargakunata. Muy bien, hijo mío. Mikhuy waqaychanayki wasillamanmi tawqarparimun. Allinmi kashan, allinmi kashan. Oye, Juana, Ari. ¿has traído a tu hijo? Ari, apamuni. Pedro kaypi kashan, chaymanta yuyashankichu. Qusay rimapayasharqasunki manachu wawaymanta. Ama María purísima wiraqocha tayta. Noqan kani Pedro, kamachinawaykipaq. Ah, kanchu Pedro kanki. Ari, papay. Allinmi waway. Tienes un cuerpo bien formado. Ah, está bien, Pedrito, ah, qué Yo soy bueno, pay, qué bueno, papay. Pedrito, muy bien. Ari, hatunña payqa ari, ichaqa wawallaraqmi. Chaymantapis wiraqocha corregidormin nispa nirqan, apasaq llank'anaman llank'amunqa chaqay quripi nispa nirqan. Chayrayku qanta niyki, aparipullaway nispa. Allinta ñawitapis yachaqamunqa. Ari, ama hinachu kakuy, apapullaway. Nishutan mistikuna chayamuspa paqtanajanku k'irinku. Claro, podría ser. Chaymanta Ari, apallasunkiman waway allincha kanman. Bueno, bueno, hija mía, hijo mío, dentro de 2 días noqa purriqusaq Cusco llaqtaman. Ay, ya. Bueno, si quieres, hija mía, para que no llores más y todo eso, y lo puedo llevar. Si es obediente, tu perrito, si es obediente a mí, es como es, y es a la vez descendiente de los nobles incas. Ari, Bueno, kusami payqa. podría ingresar a estudiar al colegio San Bernardo de Cusco, hijo mío. Allinta No te imakunata preocupes, hijo mío. Yo soy paypa, Hija mía, no te preocupes. Ay, Ari, allinpuni, Dios para sunki. Bueno, hija mía. Ama, ama, wakacha, ama, ama muchawacho aquí, ama ya que guiñacho, maquita, ma Ya, ya. No llores, hija mía, no llores, hija mía. Ya, no te preocupes, yo, Ya. Pedrito, te lo voy Ya, a Dios llevar para ya su a Cusco. Ya, hija mía. para su Que Dios te bendiga, que Dios te Ya. bendiga, hija mía. Sigue rezando también. Dios para su Dios solpay, papay. Ya, hijo mío, está bien. Juana maman, Pedro churinwanqa, huk hatun wasipi qhipakurqanku wak warmikunawan kuska. Chaypin tayta kurapaq llank'asharqanku. Chaykamaqa huk p'unchayllan qhiparipurqan Pedro churin ripunanpaq. Pedro Willka Apaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.